Belle Rose. Se vre ki pandan lane, se enn lane vreman tre aktif, enn lane vreman tre sarze, e enn lane ki fer nou plezir, e se enn lane ki vreman aport nou boukou de satisfaksion. Me pou sa, nou dir zot, dir enn gran bravo a zot ki donn nou sa soutien la, enn gran bravo a tou bann kamarad isi. Nou ena ankor pa mal de proze, hein, ki pase, hein. Ena pa mal de proze a venir. Zot trouve par rapor a leleksion parsiel, lavenir s'annonce très, très joyeuse, très grande, avek boukou d'oportinite. Me pou sa kote politik la, mo pou les Kavi koz la. Me mwa, pou ma par, se vre, mo pou dir zot mersi boukou, mersi boukou pou zot soutien. Mo swet zot zwaye Nwel, bonn ane touzour, e mo pou reswete apre, pa kas latet. Me mersi boukou, mersi boukou, e mersi boukou a Kavi osi, enn gran bravo pou Kavi. San pli tarde, nou pas laparol. Madev, rann mwa enn servis. Pa bizin dir de kou, enn kou to konpran, to dir mwa koz tigit, to konpran boukou. Ay. Bon, enn gran bravo Madev, hein, Madev, se enn kamarad long dat, hein, mo apresie li. Li an plas, li kontan koze, pa kasiet deryer mwa. Hein? Mersi boukou, e san pli tarde, mo pas laparol a kamarad Kavi. Si zordi nou ena enn respons parey, nou ena enn kolaborasion parey dan kat kwin sirkonskripsion de lavil de Quatre Bornes, se avan tou pou sa lien damitie ki nou finn touzour kapav kiltive dan lavil de Quatre Bornes. Mo dir zot antouka, mersi pou sa, enn gran bravo pou sa. Nou aksion, zot pou trouv li, nou pa bizin dir li, me parfwa bann politisien ena enn tandans fer bann zefor spesial vizavi tel ou tel seksion de lapopilasion. Pou nou, tou abitan de Quatre Bornes, se enn sel fami pou nou. Nou pa finn get agos, adrwat, nou pa finn get kouler, sirtou pa, nou pa finn get kategori sosial, nou pa finn get nanye. Pou nou, abitan de Quatre Bornes, nou osi, kouma bann abitan de Quatre Bornes, nou ena enn responsabilite vizavi de zot, e zot, zot finn demontre ki le minimum ki zot kapav demontre, se avan tou aport sa soutien ki zot finn touzour aporte vizavi de nou. Mwa, personelman, mo pa'nn fer lapolitik parski mo finn gagn enn tiket avek enn dirizan, avek enn lider. Si mo finn fer lapolitik, se avan tou, se par rapor avek enn langazman sosial. Mo pa finn ne dan enn fami politisien, mo pena papa minis, mo pena papa lider, mo pena papa ki finn diriz tel ou tel fami, ki finn bann gro bayer de fon de tel parti politik, me tou sinpleman, se mo finn grandi dan enn fami, mo'nn grandi dan enn lanvironnman, mo'nn grandi dan enn kartie ki finn touzour fer le partaz vinn nou moto de nou lavi de toulezour. E sa, mo panse, se sa mem ki finn gid nou dan nou lavi de toulezour, dan tou bann aksion ki nou finn fer isi, sirtou dan lavil de Quatre Bornes. Mo dotan plis rekonesan vizavi bann kamarad. Li vre, an 2010, mo ti enn de bann reskape, nou kapav dir li, fas a enn gran lalians ble, blan, rouz ki ti ena enn moman done. Mo tenir a remersie tout enn sakenn pou zot soutien dan bann moman extreman difisil. An 2014, ti ena enn tsunami ki ti pase. Malgre sa tsunami la finn pase, ena enn ti garson inn resi emerze avek soutien, hein, tout enn lavil de Quatre Bornes deryer. E mwa, personelman, mo dir li, bann kamarad, donk, ena enn ti lame mazik deryer, e sa ti lame mazik la, se avan tou sa benediksion ki bann abitan de Quatre Bornes finn touzour donn mwa. Mo tenir a remersie zot du fon du ker pou sa benediksion ki zot finn touzour donn mwa. Bann kamarad, mo pou dir li kouma enn boutad, enn de bann kiksoz ki nou finn trouve dan sa evennman ki finn pase tou dernieman la, sirtou par rapor avek leleksion parsiel ki finn ena dan lavil de Quatre Bornes, se ki nou finn gagn boukou bann rasanbleman ki finn fer dan lavil de Quatre Bornes, a koumanse depi Nomination Day, vinn ziska zour eleksion. Enn de bann kiksoz ki finn titiy mwa, kouma nou dir, ki finn atir nou latansion, sirtou o nivo lexekitif, e nou ti pe santi ki sa fenomenn la, enn fenomenn ki pe al konfirme. Sirtou le to dabstansion ki finn ena dan sa eleksion parsiel la. Li pa normal ditou sa, bann kamarad. Mwa, mo ti a swete ki tou laklas politik santi zot konserne par sa gro to dabstansion ki finn ena pou sa eleksion parsiel dan lavil de Quatre Bornes. Li enn mesaz an limem, sak parti politik bizin kapav fer so otokritik, ki fer sa to dabstansion la osi for ke sa. Tou laklas politik ena so par de responsabilite ladan, ikonpri le gouvernman. Pa akoz le gouvernman pa finn partisip dan sa eleksion parsiel la ki li pena so par de responsabilite ladan. Taler, mo pou fer enn parantez an se ki konsern le gouvernman. An se ki konsern le to dabstansion, bann kamarad, ki nou retrouv nou avek preske 45 % abstansion, nou ti riske retrouv nou dan enn sitiasion kot plis ki lamwatie de lapopilasion de Quatre Bornes pa plebisit lapersonn ki eli dan sa eleksion parsiel la. E la, pou lademokrasi, li ti pou vinn bien grav. Kan sa, apartir Nomination Day vini, ena enn fenomenn ki finn kree e nou finn santi a ki pwin ena enn dezinteresman de bann abitan de Quatre Bornes. Zour Nomination Day, ena sertin kamarad zournalis ti inpresione par sertin defile, me nou, kouma bann abitan de Quatre Bornes, nou finn fer nou ti homework, nou al get enn tipe bann lafoul la, ou ti rann ou kont ki kantite dimoun inporte ki ti ena dan sa bann defile, dan sa bann rasanbleman ki finn ena la. Fer port-a-port dan lavil de Quatre Bornes, nou finn trouve a ki pwin ena dimoun andeor sirkonskripsion pe vinn fer port-a-port dan lavil de Quatre Bornes, dimoun lokal pa pe inplik zot dan sa eleksion parsiel. Bann rasanbleman ki finn fer, bann kongre ki finn fer, e nou finn trouve osi a ki pwin finn ena enn sertin dezinteresman. Mo panse tou laklas politik bizin interpele par sa dezinteresman de bann abitan de Quatre Bornes par rapor avek sa eseans osi inportan de ki sa eleksion parsiel la. Le gouvernman ena enn gran par de responsabilite pou so non-partisipasion. Se enn mank de respe vizavi lademokrasi. Se enn mank de respe vizavi bann abitan de Quatre Bornes ki le gouvernman pa finn partisip dan sa eleksion parsiel la. Pa vinn dir nou, ou telman pe kas pake dan gouvernman ki ou pa gagn letan pou fer kanpagn elektoral. Pa vinn koz ninport kwa. Sa se ninport kwa. E sirtou pa vinn dir nou ki ou ti ena enn depite dan sa sirkonskripsion la, du MSM. Li ti minis, li demisione, ou pa trouv lanesesite pou ki ou kapav met enn kandida pou sa eleksion parsiel la. Mwa, se enn mank de respe vizavi bann abitan de Quatre Bornes. E li inportan ki nou soulign li o e for. Bann kamarad, eleksion la finn vini, eleksion la finn ale, eleksion la deryer laport, ena boukou ansegnman ki bizin kapav tire ladan. Bann kamarad, depi ki nou ti zwenn an zilye sa lane la isi, nou ti fer li, nou ti met sa, les choses bien claires. A nou nivo dan la sirkonskripsion nimero 18 isi, nou ti lans enn lapel a enn rasanbleman de tou bann parti de lopozision, seki vinn de lavan avek enn konsansis, vinn de lavan avek enn aksion kominn e sirtou pa antredesir bann parti dan lopozision. Fode pa nou tronp ladverser, fode pa nou tronp bann sib. E malerezman, dan lakanpagn elektoral, nou finn trouve a ki pwin lopozision limem finn tronp ladverser. A ki pwin lopozision limem finn antredesir limem. E sa, pou mwa, nou finn rat enn tipe lakos, kouma nou kapav dir. Me selman, biensir, dan le jeu demokratik, kan enn finn anons so kandidatir, lot finn anonse, lot finn anonse, pa finn ena konsansis, be, se pa nou ki pou montre nou pli rwayalis ki lerwa, eleksion la finn fer. Nou finn gagn enn eleksion kot finn ena bann serye pretandan, finn ena bann kandida de kalib. E la, mo dotan pli ere kan mo trouve a ki pwin ena sertin bann kamarad kandida ki finn bann kamarad ki sorti konpletman de sa bann parti mainstream la, ki sorti konpletman de sa bann parti tradisionel la, finn donn enn boufe der fre a lasenn politik morisienn. Mo panse nou, pou lademokrasi morisienn, mo pou demann bann kamarad aplodi bien for sa bann kamarad ki finn amenn enn boufe der fre a lasenn politik. Sa bann kamarad la, ena bann kamarad kouma Jack Bizlall, ena bann kamarad kouma Tania Diolle, Kugan Parapen, nou kamarad Nitish Jogana, tou bann kamarad pou lademokrasi, avek lapartisipasion ki finn ena, zot finn demontre ki lapolitik, li pa limite a selman bann parti tradisionel. Se enn veritab leson ki finn gagne. Bann kamarad, sa eleksion ki finn vini la, e nou finn dir li, li pa dan nou lintansion, li pa dan nou lintere pou vinn take side X, Y, Z. Sak kamarad kapav ena so lopinion personel, me nou, nou finn gard enn lindepandans parski nou pa finn konsidere ki li nou lobzektif take side agos, adrwat, par rapor avek enn sitiasion politik done, e nou finn dir li e nou finn mintenir nou pozision. E mo pou dir li kouma enn boutad, parski mwa, ou kone, mo finn fer plis ki 30 an dan le MMM, mo sirtou pa pou vinn kritik le MMM. Mo, kouma enn dimoun ki finn pas tou mo zenes dan le MMM, mo interpele par sa ki le MMM finn devenir zordi. Me selman, telman sertin dimoun inn gard enn sertin santiman degri, enn dimoun egri vizavi mo personalite, zot finn fer sa kouma enn rezon det politik pou zot. O miting ki finn ena vandredi dernie a La Louise, hein, misie Lizol permet li dir bann insanite. E mwa, personelman, mo pa la pou desann mem nivo ki misie Lizol. Me selman mo pou dir misie Lizol enn zafer, se ki enn kamarad dokter dan le MMM ki dir mwa sa touletan, kan enn dimoun li bwar lizol, ena enn bann moman de delir ki li gagne, li koz ninport kwa. Mo met sa lor sa not la, ki dimoun la inn gagn bann moman de delir, kan li koz ninport kwa lor Kavy Ramano. Me si Kavy Ramano ti partisip dan sa eleksion la, be kitfwa lerla, zot ti pou konn veritab linportans, veritab kapasite dorganizasion de Kavy Ramano dan la sirkonskripsion. E lerla, zot ti pou konn veritab lefe de Kavy Ramano, kouma li ti pou fer travay ki ti bizin fer. Mo pa enn bouldozer, mo pa deklar mwa bouldozer kouma sertin dimoun. Me selman, nou konsider li ki mo kapav gagn ti oto-ekol bouldozer pou sertin dimoun. Hein, e sa, mo panse li inportan ki sertin dimoun konpran bien ki dan Quatre Bornes, dimoun ena enn nivo de panse, dimoun ena enn nivo de vi, dimoun ena enn fason de panse, ena enn respe de swa, e mo panse ki sertin dimoun ki zot finn kitfwa inspir zot de bann tip de kanpagn ki zot finn fer dan lezot sirkonskripsion, e zot pe panse zot ti kapav vinn fer li parey isi, me mo krwar zot finn tronp sib, zot finn tronp landrwa, e zot finn konpletman akote di size. Me, bann kamarad, sa ki nou swete avan tou, dan sa rezilta eleksion parsiel ki finn pase la, nou tenir a dir li, be mo tenir a dir li, finn ena enn gagnan, Arvin Boolell, mo tenir a felisit Arvin Boolell pou so eleksion, mo tenir osi pran not, e pran bonn not sirtou, ki Arvin Boolell finn ena enn langaz dign d'enn kandida pandan lakanpagn elektoral e osi lor de la proklamasion de rezilta, kot li finn donn enn langaz pou dir ki li inportan ki bann parti de lopozision bizin kapav kolabore, vinn avek enn lopozision konstriktiv. Li a so kredi, tan mie si ena sa langaz la. Navin Ramgoolam, yer, finn fer li enn devwar pou vinn dir ki li santi ki dan tou bann lekol de vot ki Arvin Boolell finn gagn le soutien pou vinn kre enn santiman dinite nasional, tan mie. Me selman, napena nanye ki finn fer mwa pli plezir kan mo finn tann bann abitan de Quatre Bornes, get lor Facebook, lor tou bann social media ki finn ena, a ki pwin finn ena enn leve de bouklie kan le Parti Travayis, inspire par sertin dimoun, ti al organiz enn reynion avek enn lorganizasion sekter ki apel La Voice of Hindoo. Mwa, mo panse napena nanye ki pli formidab ki sa, kan mo finn trouv larevolt, lindignasion de bann abitan de Quatre Bornes par rapor avek sa. E mo tenir a dir bann abitan de Quatre Bornes, bravo pou zot reaksion ki zot finn ena, sirtou kan sertin politisien, sertin klas politik rod asosie zot avek bann lorganizasion sekter sirtou. Sa, mesaz bien for ki finn ena depi bann abitan de Quatre Bornes, se enn leson de plis ki bann abitan de Quatre Bornes finn demontre a laklas politik an zeneral. Mwa, personelman, bann kamarad, la, nou pou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou pou retrouv nou dan enn lozik elektoral dan bann zour, dan bann semenn, dan bann mwa ki pe vini. Sa lozik elektoral la, biensir, bann kamarad, nou pou apele pou pran bann pozisionnman politik dan bann semenn, dan bann mwa ki pe vini, ki toutafe normal, a lapros eleksion zeneral ki pe vini. Me selman, nou pa pou fer okenn konpromi lor nou bann prinsip. Nou pa pou fer okenn konpromi lor nou ideal politik. E sirtou, nou pa pou fer okenn konpromi lor seki abitan de Quatre Bornes pe atann de nou dan la sirkonskripsion nimero 18, e osi seki bann abitan de Moris pe atann de nou isi dan Quatre Bornes. Bann kamarad, nou pena okenn konpromi pou fer lor sa. Nou pou pran bann pozisionnman politik ki bizin dan bann semenn, dan bann mwa ki pe vini, a lapros prosenn eleksion zeneral. Nou, biensir, bann kamarad, nou pou retrouv nou dan konfigirasion politik ki bizin retrouv nou. Nou ena bann desizion inportan pou nou pran e nou pou pran desizion ki bizin pran an tan e lie. Me li inportan dan tou desizion ki nou pou pran, li pou pran, li pou fer an konsiltasion avek tou bann kamarad ki isi prezan. Li pou an konsiltasion avek tou bann abitan de la sirkonskripsion nimero 18. E sirtou, dan tou desizion ki nou pou pran, se avan tou lavil de Quatre Bornes ki bizin sorti gagnan ladan. E sa, zot kapav fer nou konfians, bann kamarad, ki nou pou pran desizion ki bizin pran dan lintere de bann abitan de Quatre Bornes, bann kamarad. Mo osi dir bann kamarad enn zafer, se ki nou, nou pena okenn konpromi, nou pena okenn konsesion pou fer kan nou trouv bann abi, sirtou di gouvernman. Le gouvernman zordi demontre li enn veritab vizaz, li enn move perdan zordi. Li pa finn partisip dan lakanpagn elektoral, li pa finn met kandida. E ou la, ou finn get televizion yer, eski ou finn deza trouve ou pe pas an direk tou proklamasion rezilta, li koumsa, ena enn proklamasion rezilta par le returning officer, li fer laproklamasion rezilta, tou dimoun koze, zis o moman ki le kandida gagnan bizin kapav pran laparol, ou trouv li nek koup lasenn televizion. Pou mwa, ki ou kontan vinn Boolell, ki ou pa kontan vinn Boolell, sa ki ou bizin fer avan tou, se deplor sa mantalite barbar dominer ki la MBC pe konport li zordi. E sa, li pa normal sa. Deziem kiksoz, bann kamarad, enn dimoun finn eli, li finn plebisite par bann abitan de Quatre Bornes. Par respe pou le parlman, par le respe pou linstitision, e osi dimoun la par respe pou lapersonn limem. E ou la, e ou pa trouv okenn irzans pou konvok le parlman, pou permet le reprezantan de Quatre Bornes, le trwaziem depite de Quatre Bornes, pret serman pou li kapav rant dan le parlman. Sa, lameskinri politik, malerezman, pe pran le desi. Tou sa bonn volonte ki sipozeman Pravind Jugnauth pe revinn demontre, pou vinn montre ki Pravind Jugnauth ena letof d'enn Premie Minis. Me malerezman pou lademokrasi, sa ki pe fer zordi, pou mwa, li kler e net, se enn violasion de lademokrasi, se enn non-respe de bann abitan de Quatre Bornes, ankor enn fwa, ki pa konvok Lasanble Nasional le pli vit posib pou ki permet le nouvo depite, kouma enn seans spesial ki kapav fer li, napa absoliman okenn problem lor sa, e kapav fer li. E bann kamarad, e sa li deplorab, bizin atann, hein, larantre parlmanter, mars, pou fer li. Mwa, lapel ki mo lanse, se ki tou enn sakenn respe bann institision, respe lakonstitision e sirtou permet a se ki nou demokrasi sorti gagnan ladan, bann kamarad. Bann kamarad, nou pa la pou koz lapolitik kontinielman, me selman nou pou dir bann kamarad enn zafer, se ki sa eleksion ki finn pase dan Quatre Bornes la, fode pa ki personn, fode pa ki larogans ni lavantardis mont dan latet. Parski Quatre Bornes, se Quatre Bornes. Quatre Bornes inn kre boukou akter. Quatre Bornes inn fer boukou akter sap depi lor tronn tom anba si. Ena bann gran gran peto finn sap lor tronn, finn tonbe dan sirkonskripsion nimero 18. Donk, lapel ki mo lans tou enn sakenn, eleksion la, li deryer nou zordi. Sak parti politik bizin kapav tir leson ki bizin dan sa eleksion ki finn pase la. E mo panse, mwa, ki bann kamarad, se ki tou bann kandida ki finn prezant zot dan sa eleksion la, se bann kandida de kalib, de valer, finn bizin enn gagnan, finn bizin enn perdan. Lapel ki nou lans a tou enn sakenn mintnan, ki eleksion la deryer nou, nou get pli divan pou lepei sirtou. Bann kamarad, mwa, de mo kote, mo pou dir bann kamarad ki apartir zanvie, nou, de nou kote, nou pou redouble bann zefor, nou pou redouble nou lazanda travay dan la sirkonskripsion nimero 18, e nou pou kontign fer travay ki bizin fer, e sirtou nou pou kontign solisit kolaborasion de tou enn sakenn ki la, e nou pou kontign travay ankor pou plizier mwa ankor, plizier lane ankor, parski nou konsidere, nou, ki la nou pe rant enn moman extreman krisial pou lepei, e mo pena okenn dout ki tou enn sakenn pou sorti gagnan dan sa lantrepriz ki nou pou ena la, dan sa kalandriye daktivite ki nou pou met de lavan dan la sirkonskripsion nimero 18. Mo tenir osi a remersie tou nou lekip exekitif, tou nou rezional ki zwenn sak 15 zour, sak mwa, dan la sirkonskripsion nimero 18, asidite ki bann kamarad demontre, e tou bann brans ki bien aktif dan kat kwin sirkonskripsion, mo pena okenn dout ki nou fonksionn kifer boukou plis ki enn parti politik tradisionel, e nou fonksionn, respons ki nou gagne, enn respons exsepsionel ki nou gagne kat kwin sirkonskripsion, mo pena okenn dout, bann kamarad, se ki, avek benediksion bann abitan de Quatre Bornes, lavil de Quatre Bornes, tou enn sakenn pou sorti gagnan ladan. Mersi bien pou zot latansion. Mo tenir osi a salie prezans Misie Doma e madam ki la. Se de kamarad ki finn touzour prezan avek nou, ki finn pas dan bann moman extreman difisil, tou dernieman avek linsandi di Shoprite. Sa de kamarad la, se de kamarad ki finn touzour vers zot benediksion lor nou. Mo tenir a dir zot, di fon di ker, ki tou lavil de Quatre Bornes, tou bann abitan de Quatre Bornes, ena zot benediksion, zot lankourazman, e kapav dir zot ki zot pa tousel dan sa leprev ki zot pe pase la. E bon kouraz sirtou pou sa leprev ki zot pe pase la.